ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وفي كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: kamu akan tidak dapat akhirat dan dunia akan tidak taat kepada kamu. Kamu akan mendapat kesusahan dan kepayahan dalam mendapatkan bahagian-bahagian yang telah ditentukan untukmu. Kerana Allah marah kepada kamu dan segala-gala yang tersebut itu sebenarnya adalah kepunyaan Allah belaka. Siapa yang derhaka kepada Allah, maka Allah akan hinakan mereka. Sabda Nabi Muhammad SAW, dunia dan akhirat itu ibarat dua orang isteri. Jika kamu layan seorang saja, maka seorang yang lain itu akan marah kepada kamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman yang maksudnya lebih kurang. Sesungguhnya ada orang-orang di kalangan kamu yang berkehendakkan kehidupan dunia ini, dan ada pula yang berkehendakkan akhirat. Orang yang berkehendakkan dunia sahaja digelar ahli dunia, dan yang berkehendakkan akhirat digelar ahli akhirat. Perhatikan diri kamu, dari golongan manakah kamu berada. Dalam dunia ini, dalam golongan manakah di antara yang dua itu kamu hendak menjadi ahli? Apabila kamu berada di alam akhirat sesudah mati kelak, satu golongan ke syurga dan satu golongan lagi ke neraka. Kemudian ada pula satu golongan manusia yang tetap tinggal di tempatnya berada, sambil perhitungan dan pembicaraan dijalankan. Dan satu hari di sana itu, menurut firman Tuhan, adalah seperti 15.000 tahun lamanya. Ada pula satu golongan manusia yang duduk di tempat makan sambil makan makanan yang enak-enak. Buah-buahan, manisan yang lebih putih dari ais. Seperti kata hadis, mereka akan melihat tempat tinggal mereka di syurga. Sehingga Allah telah selesai membicarakan manusia. Mereka akan masuk ke syurga itu. Mereka akan pergi menuju tempat tinggal mereka itu, seperti juga orang-orang di dunia ini pergi menuju tempat tinggal mereka. Orang-orang yang masuk ke syurga itu ialah mereka yang meninggalkan dunia mereka dan berusaha untuk mencapai kebahagiaan akhirat dan Allah. Orang-orang yang malang itu ialah mereka yang tidak langsung hiraukan akhirat, dan mereka menghabiskan masa hidupnya dengan hal-hal keduniaan sahaja, dan berbimbang dengan hal-hal keduniaan sahaja. Mereka lupa hari mereka akan diperhitungkan di hadapan Tuhan Allah, dan mereka tidak peduli Al-Quran dan kitab-kitab Nabi dan kata-kata Nabi. Perhatikan diri kamu dengan rasa kasihan, dan pilihlah golongan yang lebih baik di antara kedua golongan tersebut.
Jauhkan diri dari berkawan dan bercampur gaul dengan orang-orang yang jahat maupun dari jin. Ikutlah Al-Quran dan sunnah Nabi. Perhatikan, fikirkan dan amalkan. Janganlah terpengaruh oleh cakap-cakap kosong dan oleh tamak halaba. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakini wa ibnis sabil kaila yakuna dulatan baina aghniya'i minkum wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Ayat 7 surah 59. Yang maksudnya kira-kira demikian. Apa sahaja harta rampasan yakni fai yang diberikan Allah kepada Rasulnya yang berasal dari penduduk kota-kota, maka adalah untuk Allah, untuk Rasul, kaum kerabatnya, anak-anak yatim, orang-orang miskin dan orang-orang yang dalam perjalanan. Supaya harta itu jangan hanya beredar di antara orang-orang kaya sahaja di antara kamu. Apa yang diberikan Rasul kepadamu, maka terimalah dia. Dan apa yang dilarangnya bagimu, maka tinggalkanlah. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah sangat keras hukumannya. Okey, kita sambung lagi pengajian kita kemarin merujuk syarahan yang ke-34. Syarahan yang ke-36. Nah, kemarin kita berbincang panjang. Yang kesimpulannya adalah terkait dengan tujuan, ya kan? Tujuan matlamat atau fokus yang kita istilahkan dalam kehidupan kita di dunia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita perlu membina tujuan, membina matlamat, membina fokus itu supaya supaya mencapai hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala dengan menjadikan akhirat itu sebagai sesuatu yang penting. Ya. Dengan kita jadikan akhirat itu sebagai sesuatu yang tidak penting, bahkan kita tidak mempedulikannya. Dan nanti kita rugi. Rugi kita di dunia dan rugi juga kita di akhirat kelak. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Nah, hal-hal itu tidak perlu ulik panjang kerana kita mudah faham. Nah, sekarang kita sambung rentetan daripada kata musannif, jika kamu leka ai lalai dan tenggelam ai hanyut dalam hal dalam hal ai keadaan kehidupan dunia, dalam hal ai keadaan kehidupan dunia ai tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan tidak peduli hari akhirat, maka Tuhan ai Allah akan marah ai murka kepada kamu. Sambungan dari sana. Nah, apabila Allah Subhanahu wa taala murka kepada kita, kamu akan tidak dapat akhirat. Jadi ayat ini seperti terbalik. Kamu tidak akan dapat akhirat. Nah, itu. Dengan makna kamu tidak akan dapat keselamatan. Kamu akan tidak dapat akhirat, kamu tidak akan dapat akhirat. Nah, akhirat itu kita sudah terjemah di awal kemarin, ialah keselamatan, betul kan? Nah, kita tidak dapat, kalau Allah Subhanahu wa taala murka kepada kita, nah kita tidak akan dapat keselamatan di akhirat. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Dan, nah ini yang penting ini.
Dan dunia akan tidak taat kepada kamu. Ayat sama saja. Dan dunia akan tidak akan taat kepada kamu. Dan dunia itu apa? Kemarin terjemah sudah. Ay makhluk. Dan dunia ay makhluk tidak akan taat kepada kamu. Kenapa maksud dunia ay makhluk tidak taat kepada kita? Kamu akan mendapat kesusahan. Nah, ketika hidup di dunia ini, dalam kehidupan ini, kamu akan mendapat kesusahan dan kepayahan. Mendapat kesusahan dan kepayahan dalam mendapatkan bahagian-bahagian yang telah ditentukan untukmu. Nah, maksud mudahnya adalah hidup kita jadi payah. Hidup kita jadi payah, hidup kita jadi susah. Termasuk dalam mendapatkan bahagian-bahagian untuk kita dalam hidup ini. Nah, cari rezeki payah, mau hidup payah, itu payah, ini payah. Ya kan? Hampir-hampir seluruhnya dalam keadaan payah saja. Ya kan? Masya Allah. Betul. Walid pernah menyaksikan orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan hidupnya senang dan mudah. Dan mereka adalah orang yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini antara orang yang Walid pernah kenal. Anaknya, istrinya, dan semuanya taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya sentiasa berada dalam majlis ilmu. Nah, dia mengajar mereka, anak-anaknya sendiri. Anaknya tidak ke sekolah ini. Tidak ke sekolah apa? Tidak ke sekolah biasa. Dia sendiri yang mengajar. Dia sendiri mengajar menulis. Dia sendiri mengajar itu, mengajar ini, mengajar itu. Kan? Jadi anaknya, bukan anaknya bodoh. Anaknya lagi pandai dari anaknya ambil SPM, lulus SPM, masuk universiti. Tidak pernah belajar sekolah rendah. Tidak pernah belajar sekolah menengah. Nah, dari segi pandai anaknya, kan? Yang penting bukan soal pandai itu. Yang penting akal dan hati anaknya tidak ada kemasukan racun-racun dunia yang merosakkan. Nah, itu yang penting, kan? Anaknya jadi salehah, jadi saleh. Nah, sewaktu Walid menziarahi mereka dulu, nah, memang anaknya saleh, baik yang lelaki maupun yang perempuan. Walid pun mau surang itu jam. Mau aku minta surang. Bisi-bisi saja. Bilang ada orang sudah melepas. Masya Allah. Jadi, Walid menyaksikan apa? Menyaksikan kehidupan dunianya senang, tidak ada kepayahan. Nah itu. Kan? Walaupun rumahnya buruk, jauh dari orang, tapi kedudukannya dapat dilihat oleh mata kita sendiri. Mereka begitu senang hati. Tidak berebut-rebut dengan dunia. Tidak berebut-rebut untuk itu, untuk ini, hal-hal yang bukan-bukan. Mereka menjadi sekeluarga, menjadi orang yang berebut-rebut dengan ibadah. Begitu. Sekeluarga. Masya Allah. Nah, itu Walid lihat sudah. Dan Walid juga pernah melihat orang yang senang hidupnya. Pada pandangan mata kita, Masya Allah. Rumah besar, kereta besar, semua besar. Tapi hidupnya payah, susah.
berhutang sana, berhutang sini. Tidak dapat membayar hutang. Ya kan? Masalah begitu, masalah begini. Isteri lari. Nah, yang lelakinya itu. Minta cerai, tuntut cerai. Bicara di mahkamah. Rumah yang dibina itu besar. Nah, di Bukit Bayu saja. Rumah besar itu yang dah modify rumah itu. Lebih dekat-dekat 1 juta kosnya mungkin. Ataupun mungkin harganya gitu kan. Nah, akhirnya berebut. Kerana bercerai berebut. Nah, berada dalam keadaan kepayahan saja. Dia datang jumpa dengan Walid. Walid dia cerita begini. Macam mana mau buat Walid? Mungkin kita ada salah, berdosa. Kita minta ampun pada Allah SWT. Bilang dia. Kan? Tapi hidup penuh dengan kepayahan. Bilang Walid perangai istrinya sampai dari awal sampai bercerai. Macam itu saja bilang. Payah saja. Nah, itu contoh. Boleh cerita itu sebagai contoh. Untuk menyatakan kepada kamu orang, dan nanti kamu orang berada di tengah orang, dan lihat hal-hal sebegini. Adalah benar. Fahamkah? Kenapa? Kerana kebahagiaan, kesenangan, atau apapun, itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh memberi kesenangan kepada siapa yang dia mau kasih senang. Boleh memberi kebahagiaan kepada siapa yang dia mau kasih kebahagiaan. Boleh memberi kedamaian kepada siapa yang dia mau memberikan kedamaian. Dan begitu juga sebaliknya. Kenapa? Kerana semuanya hak milik mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekarang kita jumpa ayat. Kamu akan mendapat kesusahan dan kepayahan dalam dunia ini. Dalam kehidupan dunia ini. Dalam mendapatkan, dalam ai untuk. Jadi perkataan dalam tidak sesuai di situ. Dalam ai untuk mendapatkan bahagian-bahagian. Nah, bahagian-bahagian itu apa? Keperluan. Bahagian-bahagian ai keperluan yang telah ditentukan untukmu. Meskipun Allah Subhanahu Wa Taala telah menentukan untuk kita, tapi mau mendapatkannya itu terpaksa melalui kepayahan-kepayahan. Nah, Walid kias mudah. Mau makan chicken chop pun payah. Kan? Mau makan chicken chop pun payah. Kan Miji kan? Bilang mama kirimku duit, bah. Berapa? 150. Kamu buat apa? Mau beli kitab itu, kitab ini, kitab itu, kitab ini, bilang mama. Nah, sampai saja duit 150, kitab tidak beli. Nah, mula enjoy itu, enjoy. 5-6 hari, seminggu, 2 minggu, habis sudah 150. Teringin mau makan chicken chop. Nah. Duit habis sudah, 150. Mau makan chicken chop macam mana? Nah. Faham tak? Susah apa? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memudahkannya. Kau tidak perlu beli, bah. Orang datang kasih makan chicken chop. Faham tak? Nah, itu gambaran-gambaran bahwa Allah Subhanahu Wa Taala boleh melakukan atau akan memberi kemudahan kepada mereka-mereka yang ada hubungan dengan akhirat dalam konteks yang sedang kita bincang. Faham tak? Yang susah Walid, bah. Mungkin kerana dosa Walid banyak. Jadi Walid sedang boleh menghadapi kesusahan, kepayahan saja. Datang chicken chop, kamu orang balun semua. Ekal 2. Datang apa chop. Datang apa chop pun kamu orang balun semua. Bah. Walid juga yang tiada. Jadi payah Walid kan. Nah, kerana dosa Walid mungkin. Bah. Allah ampunkan Walid, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Nah, Walid ulang ayat ini. Kamu akan mendapat kesusahan dan kepayahan.
Nah, sekali lagi saya bilang, jadi susah, jadi payah dalam hidup. Dan mendapatkan dalam untuk mendapatkan. Nah, untuk mendapatkan itu maknanya aktif kan, bukan pasif. Maknanya aktif. Apa? Nah, kau bekerja pun kau jadi payah, kau buat itu payah, kau buat ini payah. Semuanya jadi payah saja. Itu. Untuk mendapatkan bahagian-bahagian yang telah ditentukan untukmu. Meskipun bahagian-bahagian itu telah ditentukan untuk kita. Nah, apa yang telah ditentukan untuk kita? Ada hadis sahih tentang itu. Pertamanya adalah ajal maut kita. Yang kedua adalah jodoh pertemuan kita. Dan yang ketiganya adalah rezeki kita. Nah, ini datang dengan hadis yang sahih. Yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, ajal maut. Sebelum maut kita macam-macam kepayahan kita lalui. Sebelum maut. Kepayahan itu, kepayahan ini, kepayahan itu, kepayahan ini. Nah, yang kedua jodoh. Jodoh pun penuh kepayahan. Sekejap-sekejap isteri minta cerai. Kenapa tidak minta cerai? Kau main burung saja. Pampers anak pun kau terpaksa minta duit bini mau beli. Nah, ada orang lelaki begitu, main burung. Main ikan. Jadi main ikan kalau jadi duit tidak apa-apa kan. Bang, saya mau beli pampers. Kenapa? Saya datang haid, datang bulan. Jadi kau pun keluar duit. Nah, beli 3 lori. Nah, okey, Pak. Ini isteri mau pakai pampers, dia kena cari duit sendiri. Engkau asyik main ikan saja. Nah, itu satu kepayahan kan. Termasuk kepayahan dalam soal jodoh itu maksudnya bukan perkahwinan. Tetapi hidup itu sendiri payah. Banyak masalah. Pernahkah kamu orang lihat orang banyak masalah? Jangan main. Kan? Tahukah kau, Lina? Itu tidak kena, ini tidak kena. Masalah macam itu, masalah macam ini. Belajar sekarang. Dan yang ketiganya rezeki. Nah, itu yang paling luas. Payah dalam soal mendapatkan rezeki. Padahal rezeki itu adalah ketentuan sudah. Tapi payah. Ketentuan ya. Mendapatkannya itu payah. Begitu begini masalah, begitu masalah begini. Tercampur dengan yang haram, tercampur dengan syubha dan sebagainya. Ya kan? Terlibat dengan macam-macam lagi sekarang ini. Jadi toke, syabu. Mau belah sila, dia mau belah kau sila. Nah, kau minta duit begitu, begini. Sebulan aku mau 5.000. Nah, dia pun macam mana aku mau kasih sila 5.000. Dia pun jual syabu. Kan? Contoh kan? Nah, macam-macam sekarang. Nah, tengok sila pakai gelang emas dari sini sampai sini. Sampai ketiaknya. Gelang emas. Abangku bagus. Tengok abangku sayang padaku. Siapa nama abangnya? Jamal. Jamal Pak Tongkol. Tengok Mimi, abangku sayang padaku. Kau ada. Kau tiada kan? Aku ada di silaknya. Sampai ketiaknya. Emas saja semua. Bilang tangan saja baru sebelah. Dia bilang bukan semua. Mana? Prop silaknya sebelah sini pun penuh Mimi. Oh, 12 saja. Ada lagi bilang, kaki pun ada. Bukanya kaki penuh. Daripada sini sampai gelang kaki. Kiri kanan penuh. Itu saja. Ada lagi dia bilang. Apa? Aku punya bra pun emas dia bilang. Nah, punya kaya sampai begitu. Masya Allah. Tapi Jamal Pak Tongkol terlibat dengan yang haram sudah. Betul kan? Kaya Allah, ya Allah, mudah-mudahan Allah tidak melibatkan kita dengan hal ini. Mudah-mudahan Allah memudahkan urusan dunia kita.
Nah, semua ini berlaku kenapa? Kerana Allah marah ai murka. Kerana Allah. Siapa Allah di situ? Ku ajar kamu orang sudah. Siapa Allah? Nah. Jadi persoalannya siapa Allah? Boleh jawab sudah sekarang kan? Allah adalah pencipta. Allah adalah pemilik. Allah adalah pentadbir sekalian alam. Nah, itu jawapan yang paling benar dalam tauhid. Kalau kau jawab Allah itu adalah zat begitu begini. Nah, nanti kau sendiri yang keliru, kau sendiri yang celaru. Dengan meskipun jawapan itu betul dan benar. Jadi katanya kerana Allah. Nah, Allah itu adalah pencipta kita, pemilik kita, pentadbir kita dan pencipta, pemilik, pentadbir sekalian alam. Marah ai murka kepada kamu. Sebab pencipta kita marah kepada kita. Pencipta, pemilik, pentadbir kita marah kepada kita. Allah. Nah, itu yang menjadi payah. Segalanya menjadi payah, menjadi susah. Dan segala-gala yang tersebut itu apa? Dan segala-gala yang tersebut itu isim isyarah. Kembali kepada mendapatkan bahagian-bahagian. Itu dia punya dhabit. Dan segala-gala yang tersebut itu, faktanya apa itu? Faktanya adalah mendapatkan bahagian-bahagian yang telah ditentukan untuk kita. Ataupun faktanya itu adalah kesusahan dan kepayahan. Itu lebih tepat. Kerana Allah murka kepada kamu dan segala yang tersebut itu, bukan kesusahan dan kepayahan. Itu tadi, mendapatkan bahagian itu. Dan kita bilang tadi rezeki, yang paling luas adalah rezeki. Dan segala-gala yang tersebut itu, ai rezeki, sebenarnya adalah kepunyaan Allah belaka. Nah, rezeki itu kepunyaan Allah. Meskipun telah ditentukan untukmu, tetapi ketika mau mendapatkannya, kau perlu melalui kepayahan, kesusahan yang berbagai. Kenapa? Kerana Allah, kerana rezeki itu adalah kepunyaan Allah belaka. Adalah kepunyaan pemilik, milik. Sebenarnya adalah kepunyaan milik Allah belaka. Nah, jadi kerana itu kita jadi payah. Rezeki itu milik Allah, ya. Memang Allah tentukan mungkin untuk kita sudah. Tapi mau mendapatkannya menjadi payah. Kenapa? Kerana Allah murka kepada kita. Allah. Betul. Kalau kita lihat orang-orang soleh, kehidupannya mudah saja. Ringkas saja, simple saja. Ingat? Okey. Siapa yang derhaka kepada Allah? Nah, keluar lagi perkataan. Nah, penting sekarang ya, Walid kasih tahu kamu orang berkali-kali. Dasar yang Walid ajar kamu orang. Nah, setiap kalimat yang keluar itu, nanti kamu orang langsung nampak. Faham tak? Nah, itu. Sebab itu Walid suruh ingat. Lagi bagus ingat. Siapa yang derhaka kepada Allah? Derhaka itu terjemahan bahasa kita. Nah, bahasa Arabnya lazim kita sebut apa? Sila. Pakai mikrofon jawab. Mana mikrofon kita? Nah, maksiat. Maksiat. Derhaka maksiat. Nah, kamu orang ada dasarnya sudah kan? Haram, maksiat, dosa, apa jadi dunia sampai akhirat. Implikasinya, itu kan? Nah, itu berdasarkan kepada dasar itu, nah faham. Walid tidak perlu hurai lagi di sana. Jadi, siapa yang derhaka kepada Allah?
maka Allah akan hinakan mereka. Siapapun, siapa, isim nakira di situ. Tidak kira siapapun. Perempuan kah, lelaki kah, raja kah, sultan kah, tidak kira siapa. Yang derhaka kepada Allah. Yang derhaka. Apa derhaka? Maksiat. Nah, boleh terangkan kepada Walid kah? Mau terang yang kamu orang belajar pun tidak apa. Nah, maksiat apa implikasinya? Apa implikasinya? Apa implikasinya? Nafas kau terangkan. Pakai mikrofon tu. Nah, baru cari. Bah. Sebenarnya tidak perlu cari lagi. Ada sudah dalam pikiran kau. Dalam otak kau tu. Dalam akal kau ada sudah. Karena itu semua dasar. Sudah Walid ajar semuanya. Puncanya apa? Puncanya. Punca yang kau sabitkan dengan itu adalah maksiat. Itu adalah derhaka. Apa? Tolak naik atas. Tolak naik atas. Okey. Walid bukan suruh nyanyi, bah, kau ambil masa lama-lama. Cepat, bah. Kau. Cepat, bah. Punca daripada buat maksiat tadi adalah melakukan larangan Allah. Apa? Ulang lagi. Tidak jelas. Kau pakai itu, bah. Tidak dengar, Walid. Punca maksiat adalah melakukan larangan Allah. Okey. Seterusnya implikasinya apa? Implikasinya dosa. Okey. Terus? Dan dari dosa, implikasi di dunia serabut, semak, Mangot itu apa? lembab. Okey, terus. Implikasi di akhirat pula adalah mendapat azab neraka. Okey, ada di sini kan? Bukan di nota kau kan? Ada di sini. Allah alam. Memanglah Allah memang tahu semua. Kau yang masih tidak tahu. Perlu buka nota, tengok nota apa. Okey. Maka Allah akan hinakan mereka. Allah hinakan. Perkataan Allah hina, Allah menghinakan memang perkataan Al-Quran, bukan perkataan kita. Di mana? Nah, kita selalu baca. Kalau yang baca selalu, kalau yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bangun. Nah, itu dia tidak baca. Nah, sesiapa yang baca akan dengar. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tanzi'ul dengan makna menjatuhkan, dengan makna menghinakan. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, menjatuhkan ay menghinakan siapa yang dia kehendaki. Wa tu'izzu man tasha, dan memuliakan serta mengangkat siapa yang dia kehendaki. Nah, itu maknanya. Dengarkah? Pernah dengarkah kamu orang ayat itu? Ayat Quran itu, Pernah dengar? Dengar di mana, Pak? Boleh tanya kau dengar di mana? Dalam Quran. Masya Allah, Alhamdulillah. Nah, berarti kau baca Quran, kau adalah seorang yang bagus. Alhamdulillah. Kau jangan cemburu, baku puji-puji, kau cemburu saja. Aduh, kau ni. Okey. Jadi, orang-orang yang beriman, nah boleh saja kita sebut ya, orang-orang yang beriman, bertakwa, sangat takut dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala.
Sampai-sampai sebagian ulama menyatakan bahawa antara ikatan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala atas nama iman adalah takutnya terhadap kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat itu kamu orang dhabit. Tidak payah tulis. Orang dhabit sendiri. Antara, ada banyak lagi fakta, tapi antara ikatan seorang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala adalah pada takutnya. Takut itu takwa kemudian kita bilang kan. Takutnya kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi seolah-olah yang mengikat orang beriman dengan Allah itu adalah takut Allah Subhanahu wa taala murka. Nah, kalau hidupnya itu takut dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, nah itu dia beriman. Nah, boleh saja bilang itu tanda orang beriman. Tetapi kalau hidupnya itu tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, nah di situ ada pertikaian terhadap iman. Nah, ini hak diri sendiri ya. Bukan hak orang lain. Orang lain bukan ada hak mempertikaikan. Jadi kita bercakap tentang diri sendiri. Nah, diri sendiri perlu mempertikaikan diri sendiri. Faham tak? Nah, andainya aku tidak punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana kemungkinan imanku pun tidak betul. Nah, begitu. Faham tak? Kenapa? Karena ulama bilang itu tali. Itu yang mengikat. Nah, jika itu tiada, berarti tiada yang mengikat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi beriman di mana kita? Paham kah? Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia dan akhirat itu ibarat dua orang istri. Ini aku pun tidak tahu bah dua orang istri macam mana. Aku pun tidak tahu ini semua ni. Najul. Dunia dan akhirat bilang Nabi itu ibarat dua orang istri. Jika kamu layan seorang saja, maka seorang yang lain itu akan marah kepada kamu. Nah, ini maksudnya apa? Maksudnya kita melayan dunia untuk akhirat dan kita melayan akhirat untuk akhirat. Dalam versi yang telah kita sebutkan kemarin dulu kah? 100% itu semuanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Akhirat itu cuma jalannya. Jadi dikiaskan oleh baginda Nabi, dunia dan akhirat itu macam dua orang istri. Kau kena layan kedua-duanya. Kau jangan surang-surang saja. Marah apa? Hah? Betul tak? Aku tidak tahu, Pak. Kamu orang yang mungkin tahu, kan? Anjung, Pak, dia bilang mau menikah dua. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman. Nah, kemudian dirujukkan kepada firman Allah. Yang maksudnya lebih kurang, sesungguhnya ada orang-orang di kalangan kamu yang berkehendakkan kehidupan dunia ini dan ada pula yang berkehendakkan akhirat. Nah, ini firman Allah. Boleh tidak ingat ayat mana, surah apa, tapi memang ada di dalam Al-Quran. Man kana yuridul hayatad dunya. Kan. Ada dalilnya, boleh lupa. Tapi ada di dalam Quran. Boleh cari saja maknanya. Jadi maksudnya apa? Maksud memang ada orang yang berkehendakkan kehidupan dunia. Maksud berkehendakkan di situ adalah
terbelenggu, terikat dengan kehidupan dunia yang tidak menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan ada pula yang berkehendakkan akhirat. Nah, ada pula orang-orang yang kehidupannya terikat dengan akhirat. Nah, ini berarti dua golongan. Jadi hadis Nabi yang menyebut dua fasa, dunia dan akhirat, dan kemudian golongan pun ada dua juga, gitu kan? Nah, ini menjadi pengajaran kepada kita. Orang yang berkehendakkan dunia sahaja digelar ahli dunia. Ini pun kamu orang belajar sudah dasarnya kan? Orang yang berkehendakkan dunia sahaja maksudnya cenderung kepada kehidupan dan aktiviti yang tidak menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berkehendakkan dunia sahaja orang itu digelar ahli dunia. Dan yang berkehendakkan akhirat digelar ahli akhirat. Nah, Walid ajar sudah kamu orang dasarnya. Ada 3 ahli di situ yang Walid ajar kamu orang. Ya kan? Ahli dunia dengan maknanya tersendiri, kamu orang lazim sudah. Ahli akhirah dengan maknanya yang tersendiri. Dan lagi satu, ahlillah dengan makna yang tersendiri. Jadi nanti kita belajar ke depan kitab kita, dia bilang yang terbaik adalah ahlillah. Yang terbaik adalah ahlillah. Kenapa? Karena ahlillah itu menghubungkan dunianya dengan Allah Subhanahu wa taala, apalagi akhiratnya. Paham kan? Jelas? Okey. Kemudian kata musannif, perhatikan diri kamu, perhatikan. Nah, perhatikan itu termasuk dalam istilah lain adalah muhasabah, hisab. Perhatikan, muhasabah diri kamu sendiri. Nah, kita semua perlu muhasabah. Tidak kira siapapun kita. Nah, Walid di depanmu sebagai seorang guru, Walid juga perlu bermuhasabah. Karena ini bukan soal siapa, tapi ini soal apa. Gitu kan? Siapa tidak timbul di situ. Yang timbul apa kau melakukannya, apakah kau muhasabah dirimu, nah itu apa. Perhatikan muhasabah diri kamu. Jadi selalu kita kena muhasabah. Supaya kita berada di posisi yang benar. Jangan sampai nanti umur kita 50 tahun. Itu pun moga-moga kita berada di posisi yang benar. Nah, sekarang kita tentukan posisi kita benar. Posisi yang terbaik adalah ahlillah. Sedang ahli akhirah itu jalannya. Itu kan? Ya. Perhatikan muhasabah diri kamu. Dari golongan manakah kamu berada? Nah, kalau syekh kita, mursyid kita mendatangkan 2. Nah, Walid mendahului. Sebab dalam kitab kita sendiri akan mengajar kita yang itu. Nah, Walid sebut 3. Ahlillah, ahlil akhirah. Ini yang disebutkan oleh musannif, oleh mursyid kita pada syarahan ini. Nah, kita dahului dia. Dahului syarahannya. Dengan menyebutkan 3. Ahlillah. Dan kita telah mendapat penjelasan-penjelasannya. Jadi, perhatikan dirimu, muhasabahlah dirimu, dari golongan manakah kamu berada. Kita muhasabah saja, kita berada di golongan mana? Ahli dunia? Atau ahli akhirah? Atau ahlillah? Kenapa? Karena kita saja yang tahu diri kita. Ya kan? Katanya dalam dunia ini, dunia di sini kehidupan. Dalam hidup ini, dalam kehidupan ini. Dalam dunia kehidupan ini. Nah, kita perlu bermuhasabah. Kita berada di golongan mana?
Dalam kerohanian kita berada di golongan mana? Dalam ekonomi kita berada di golongan mana? Dalam sosial kita berada di golongan mana? Dalam undang-undang, dalam politik dan sebagainya. Kita berada di golongan mana? Nah, itu perlu diperhatikan. Perlu muhasabah. Dalam golongan, dalam dunia ini, kehidupan ini, dalam golongan manakah di antara yang dua itu kamu hendak menjadi ahli? Ini pertanyaan. Kita mau jadi ahli dalam, dia bilang dua, kita bilang tiga. Kita mau jadi ahli dalam golongan yang mana? Kita mau jadi ahli apa? Ada tiga golongan itu. Nah, terserah kita. Penjelasannya ada sudah. Ya kan? Tentukan. Supaya apabila kita menentukannya, nanti perjalanan kita juga betul. Nah, itu. Apabila kamu berada di alam akhirat sesudah mati kelak. Nah, jadi kita tentukan sekarang di dunia. Sebab nanti di akhirat tidak ada ketentuan kita. Di sana Allah Subhanahu wa taala yang menentukan. Sebagian ulama bilang apa yang kita tentukan di dunia ini itulah yang akan menjadi penentuan kita di hari akhirat kelak. Sebagian ulama bilang begitu. Nah, kalau di dunia ini kau menjadi ahlillah, maka kau selamat menjadi ahlillah di hari akhirat. Berdasarkan kepada dalil man kana fid dunya a'ma wa fil akhirati a'ma wa adalla sabila. Itu dalil Al-Quran. Siapa yang di dunia ini dia buta. Nah, buta daripada melihat kebesaran Allah. Berarti dia bergelumang dengan dunia. Seluruhnya menjadi dunia. Tidak menghubungkan dia dengan Allah. Wa fil akhirati a'ma. Maka dia akan buta juga di akhirat. Wa adalla sabila. Dan sesatlah perjalanannya di dunia sampai akhirat. Nah, berdasarkan dalil itu, maka para ulama mengatakan sesiapa yang posisi hidup di dunianya tidak termasuk di dalam yang dibenarkan atau yang sepatutnya, maka di akhirat juga dia akan begitu. Nah, jadi ayat ini menyatakan kepada kita, dalam golongan manakah di antara yang dua itu kamu hendak menjadi ahli? Nah, di sana merujuk kepada kita perlu menentukan. Kita perlu menentukan sekarang. Kita mau berada di dalam ahli mana? Keahlian apa? Dalam tiga keahlian yang telah kita sebutkan. Nah, kalau kita memilih berada di dalam keahlian akhirat, kita masih selamat. Masih selamat. Tapi lebih tepat ialah kau berada di dalam keahlian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nantinya akan menjadikan hidup kita terfokus, bermatlamat, bertujuan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Nah, itu. Nah, kemudian katanya apabila kamu berada di alam akhirat sesudah mati kelak, nanti kita berada di hari akhirat. Satu golongan ke syurga dan satu golongan lagi ke neraka. Nah, sebab itu, kerana itu kita perlu tentukan sekarang. Satu golongan yang kita bilang ahli tadi. Satu golongan akan ke neraka, satu golongan akan ke syurga. Satu golongan ke syurga, satu golongan lagi ke neraka. Yang sudah tentu, golongan yang ke syurga itu adalah ahli akhirah. Berdasarkan kepada yang kita bincang sekarang. Satu golongan lagi yang masuk ke neraka sudah tentu ahli dunia. Jadi, kalau kita berada di dalam kedudukan di posisi ahli dunia, nah cenderung kita kepada neraka. Itu kan, Jul? Kemudian ada pula satu golongan manusia katanya. Nah, sampai di syurga neraka, iaitu hari akhirat kelak. Di hari akhirat kelak. Kemudian hari akhirat. Nah, kalau kemudian dalam bahasa Melayu bilang selepas itu kan. Orang bilang kemudian. Selepas itu. Nah, jadi kemudian selepas itu. Nah, bermaksud selepas itu apa? Akhirat.
Sebab tadi kita bilang sudah ayatnya itu. Dan satu golongan lagi ke neraka itu cerita akhirat. Kemudian ayat selepas itu, yakni akhirat, ada pula satu golongan manusia yang tetap tinggal di tempatnya. Tetap tinggal di tempatnya. Berada sambil perhitungan. Nah, ini cerita kemudian ya, dia akhirat kelak. Ada pula satu golongan manusia yang tetap tinggal di tempatnya. Nah, tempatnya itu di mana? Nah, kita belajar sudah dasar. Beriman dengan hari akhirat. Nah, tetap berada di tempatnya. Apa tempatnya? Ada dua pendapat di situ. Satu pendapat mengatakan Yaumul Mahsyar. Berdiri pada mahsyar itu. Tunggu pada mahsyar itu. Dan satu pendapat, yang Mizi bilang tadi, bagus Pak Mizi, pandai dia. Terangkat sudah. Kan? Bilang Yaumul Hisab, Mizi bilang tadi. Tapi majoriti ulama lebih cenderung mengatakan mahsyar. Sebab hisab itu timbang amal. Kan? Nah, tetapi tetap kedua-duanya itu berkaitan. Kemudian ada pula, yakni kemudian ayat selepas itu, yakni di akhirat ada pula satu golongan manusia yang tetap tinggal di tempatnya. Nak berdiri dia di padang mahsyar itu. Menunggu-nunggu perhitungan. Mau dihisap banyak kan? Mau dihitung banyak. Sembahyangnya bukan kerana Allah. Kerjanya bukan kerana Allah. Makannya bukan kerana Allah. Tidurnya bukan kerana Allah. Nah, dihitung semua hal. Kalau satu hari 24 jam, nah semua itu dihitung. Kan? Diperhitungkan seluruhnya. Masya Allah. Apalagi kalau kita teringat hadis baginda Nabi kita SAW. Kita akan ditanya tentang masa kita, umur kita, harta kita, dan macam-macam lagi akan ditanya. Jadi berdiri saja menunggu satu persatu. Masya Allah. Yaumul Mahsyar. Yang sebahagian ulama bilang, untuk orang-orang yang berdosa, matahari sejengkal saja dengan kepala. Na'udzubillah. Jadi katanya, kemudian ayat selepas itu, ada pula satu golongan manusia yang tetap tinggal di tempatnya, ayat berdiri di mahsyar. Berada sambil perhitungan. Nah, tunggu saja sambil perhitungan itu. Dan pembicaraan dijalankan. Nah, berada di mahsyar. Jadi tunggu seorang-seorang, pembicaraan dijalankan. Nah, pembicaraan dijalankan itu hisab. Allah, ya Allah. Itu ahli dunia. Yang kesimpulannya, siapa mereka itu? Golongan itu ahli dunia. Dan satu hari di sana, bilangnya, satu hari di sana, satu hari di hari akhirat. Menurut firman Tuhan, dirujukkan kepada firman Allah. Nah, di sini Walid tidak ingat firman Allah yang mana satu. Tapi memang ditafsirkan oleh mursyid, oleh syekh kami. Jadi katanya menurut firman Tuhan, dan satu hari di sana ay akhirat ya. Di sana ay akhirat. Menurut firman Tuhan, seperti mana difirmankan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah seperti 15.000 tahun lamanya di dunia. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Astaghfirullah. Masya Allah. Satu hari di akhirat. Nah, yang kita menunggu, berdiri, menunggu untuk pembicaraan, untuk perhitungan amal kita ketika di dunia ini, satu hari bersamaan dengan 15.000 tahun di dunia. Apa ini? Menyatakan kepada kita panjangnya masa akhirat itu. Allah, ya Allah. Allah.
Astagfirullahaladzim. Satu hari ya. Satu hari akhirat. Nah, Walid tulis ini supaya masuk dalam kepala Walid. Kamu orang suruh masuk kepala pun tidak mau. Satu hari akhirat sama dengan 15.000 apa? 15.000 tahun dunia. Maka kau perhitungkan satu hari di akhirat sama dengan 15.000 tahun dunia. Jadi kalau kau berada di mahsyar itu, tidak tahu menggambarkan. Satu hari akhirat sama dengan 15.000 tahun dunia. Mana ada orang hidup 15.000 tahun? Ada kan? Paling-paling 60, 70. Nah sedikit-sedikit sampai 100, sampai 90 lebih. Sedikit kan? Satu hari. Nah sebab itu boleh bilang, ini adalah gambaran panjangnya masa di hari akhirat kelak. Nah, tidak tahu berapa hari kau perlu berdiri di mahsyar itu. Tidak tahu berapa hari kau perlu berdiri untuk perhitungan dan pembicaraan. Allah, ya Allah. Astaghfirullah. Ada firman Allah tentang ini. Tentang hari ini, akhirat, bandingan akhirat dengan dunia itu ada dalil Al-Quran. Cari nanti. Na'udzubillah, na'udzubillah. Na'udzubillah min dalik, ya Allah. Allahumma ghafir lana dhunubana. Bibarakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata musannif, ada pula satu golongan manusia yang duduk di tempat makan sambil makan makanan yang enak-enak, buah-buahan, manisan yang lebih putih dari ais, bukan ais syabu. Manisan yang lebih putih dari ais, dalam istilah kitabnya dipanggil suluj, salju. Tapi penterjemah menterjemahkan dengan ais. Nah, salju pun ais juga kan? Nah, tapi perkataan yang wajar adalah salju. Lebih putih dari salju. Nah, apa bezanya salju dengan salji? Ada perbezaan. Salju sebelum dia mencecah bumi. Itu salju. Salji mencecah bumi. Nah, mana Walid tahu ini semua? Walid belajar, Pak. Sebab itu Walid suruh kamu orang belajar. Supaya tahu nanti, bilang salju, salju. Nyanyi lagu salju. Ada lagu buat salju. Kau sendiri pun tidak tahu salju itu apa. Nah, sekarang tahu sudah. Salju ketika dia turun sebelum mencecah bumi. Nah, itu bilang salju. Nah, ketika dia sudah berada di bumi, itu bilang salji. Bahasa kita. Okey? Jadi tukar perkataan ais itu. Nanti dengar orang-orang yang hisap ais, bilang bahwa bagus bawa ais ini. Okey. Ada pula satu golongan manusia yang duduk di tempat makan sambil makan makanan yang enak-enak, buah-buahan, manisan yang lebih putih dari salju. Seperti kata hadis, seperti mana kata Nabi SAW. Kata Nabi SAW dalam hadis. Nah, ada hadisnya. Mereka akan melihat tempat tinggal mereka di syurga. Sehingga Allah telah selesai membicarakan manusia. Mereka akan masuk ke syurga itu. Mereka akan pergi menuju tempat tinggal mereka itu. Seperti juga orang-orang di dunia ini pergi menuju tempat tinggal mereka. Nah, itu satu golongan lagi. Nah, mereka pun menunggu perhitungan juga, gitu kan? Menunggu perbicaraan juga.
Tapi dengan penuh nikmat. Nah, bilangnya di sini apa? Bilangnya Syekh, mursyid kita bilang apa? Berdasarkan hadis ini sebenarnya. Kan? Ada satu golongan manusia yang duduk di tempat makan sambil makan makanan yang enak-enak. Nah, di golongan ini. Buah-buahan, manisan, bagai-bagai lagi. Itu satu golongan. Yang tadi berdiri di padang mahsyar itu. Dengan teriknya, dengan panasnya, dengan berbagai-bagai, Masya Allah, na'udzubillah, yang tidak dapat digambarkan. Satu golongan lagi, duduk-duduk saja, enak-enak, santai-santai, makan itu, ini, menunggu habis perbicaraan. Nah, setelah selesai perbicaraan, masuk terus mereka di dalam syurga. Nah, berdasarkan kepada hadis ini. Nah, jadi sebab itu kita perlu tentukan posisi kita sekarang. Kau mau jadi ahli dunia atau kau mau jadi ahli akhirah. Kalau kau jadi ahli dunia, nah nanti kau berdiri di mahsyar itu menunggu pembicaraan yang begitu panjang. Masanya itu hitungan. Nah, kalau kau jadi ahli akhirah, seterusnya ahlillah, nah, kau akan menikmati nikmat sebelum lagi perhitungan. Sebelum selesai perhitungan dan perbicaraan, nah, kau menikmati sudah apa yang namanya nikmat di hari akhirat. Kelak, nah, selesai perhitungan, terus saja kau dihantar ke syurga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Jadi kesimpulannya penting. Penting untuk kita menentukan posisi kita. Nah itu. Ditanam dalam pikiran kamu orang. Dimanapun kita berada. Apapun keadaan kita. Perlu kita berada di posisi ahli akhirah atau ahlillah. Nah itu. Jadi kita tidak perlu mengikut orang. Itu kan? Kita tidak perlu mengikut orang, tidak perlu apa lagi? Tidak perlu tidak perlu mengikut orang, itu jelas sudah. Nah, kalau sampai di kamu orang dia apa? Di Tuaran itu orang-orang di sana semuanya tidak tutup aurat. Kau pun mau tidak tutup aurat juga. Nah, tidak perlu begitu, Pak. Kau tutup aurat, mau jaga aurat. Karena itu adalah prinsip daripada prinsip-prinsip ahli akhirah dan ahlillah. Itu kan? Tidak perlu persekitaranmu mempengaruhimu. Cukup memadai menjadi ahlillah, menjadi ahli akhirah itu mempengaruhi kita. Jelas kan? Nah, begitu. Orang-orang yang masuk ke syurga itu, orang-orang yang masuk ke syurga itu ialah mereka yang meninggalkan dunia. Orang-orang yang masuk ke syurga itu, yang kita sebutkan pada hadis tadi, ialah mereka yang meninggalkan dunia. Mereka yang meninggalkan dunia, apa maksudnya? Maksudnya mereka meninggalkan kecenderungan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, secara aktifnya mereka cenderung langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan dunianya cenderung langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini bermaksud daripada sedar sampai kepada tidak sedar, semuanya menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Orang-orang yang masuk ke syurga itu ialah mereka yang meninggalkan dunia. Pastikan kamu orang faham maknanya ya. Nanti kamu orang salah faham bilang meninggalkan dunia. Tinggal semua. Kita duduk dalam gua saja. Nah itu kalau maksud meninggalkan dunia kan. Kalau paham daripada segi literal. Paham dari segi zahir. Nah meninggalkan dunia Pak. Jadi kalau kita mau dapat syurga, mau masuk syurga di akhirat kita perlu meninggalkan dunia. Mimi pun lari masuk dalam hutan. Duduk dia dalam hutan seorang-seorang. Jadi Tarzanis. Nah kalau lelaki panggil Tarzan. Kalau perempuan panggil Tarzanis. Kan? Betul kah? Walaupun tidak tahu. Lelaki panggil Tarzan dalam hutan. Kalau perempuan? Jin. Perempuan panggil Jin. Okey Pak. Mimi jadi Jin. Di mana kau jadi Jin Mimi? Di atas gunung Kinabalu atas sana.
Kenapa kau begitu Mimi? Aku tidak mau lagi dunia. Aku mau masuk surga. Nah itu salah Mimi. Fahaman begitu salah. Jadi meninggalkan dunia di sini maksudnya meninggalkan kecenderungan. Gitu kan? Nah jangan kecenderungan kita selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Paham kan Mimi? Jadi aktiviti sama saja kan? Aktivitinya sama saja, kecenderungan saja berbeza. Nah kalau Anjung kerjanya cop kelapa sawit. Bersama-sama dengan Komek. Kan? Jadi cop kelapa sawit sama saja Pak. Bezanya Komek kecenderungannya dunia. Dia mau beli handphone, dia mau beli itu, mau beli. Anjung kecenderungannya akhirat. Nah niatnya kalau aku dapat rezeki lebih, aku mau sedekah kepada masjid. Aku mau sedekah kepada walid di pondok ni. Yang mengajar ni. Nah begitu niatnya. Nah itu kecenderungan kepada akhirat. Gitu kan? Kecenderungan kepada Allah. Berbanding Komek yang kalau dapat duit ni, banyak ni, aku kerja ni, aku mau beli sport rim. Nah begitu begini. Nah itu bezanya. Faham tak? Aktiviti sama saja. Nanti Anjung dapat duit, dia beli beras. Komek pun dapat duit, beli beras juga. Begitu kan? Beras, telur, ikan masin. Nah bujang. Gitu kan? Komek pun beli beras, telur, ikan masin juga. Nah sama-sama makan Pak. Komek makan, dia pun makan. Tapi Anjung makan, kecenderungannya ialah Allah Subhanahu wa taala. Aku mau buat ibadat ni. Mau bangun tahajud malam-malam ni. Gitu kan? Nah bezanya di situ. Aktiviti sama saja. Yang berbeza adalah kecenderungan. Nah paham kita sekarang? Nah, itu. Jadi jangan salah faham. Makna meninggalkan dunia. Boleh lihat banyak orang salah faham di sini. Okey? Orang-orang yang masuk ke syurga itu ialah mereka yang meninggalkan dunia mereka dan berusaha untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Dan berusaha, ini istilah Melayu. Istilah Al-Qurannya ialah jahadu. Yang kita baca sudah dalilnya. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa annallaha la ma'al muhsinin. Nah itu dalilnya. Walladzina jahadu. Dan mereka-mereka yang bersungguh-sungguh. Nah maknanya bersungguh-sungguh juga. Mau kepada kami. Walladzina jahadu fina. Dan mereka yang bersungguh-sungguh mau kepada kami, kata Allah. Lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami tunjuk kepada mereka jalan kepada kami. Begitu kan? Nah, mau sungguh-sungguh kepada Allah. Dengan makna, mau Allah terima diri kita. Mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu. Itu makna berusaha. Dan berusaha untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Mana mungkin kita bahagia di akhirat kalau Allah tidak terima diri kita. Itu kan? Atau kalau tidak sempurna hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sekarang dasar-dasar itu semua kamu orang pakai saja. Yang belajar itu. Oleh itu ulang. Mana mungkin kita mendapat kebahagiaan di hari akhirat kelak. Mendapat keselamatan di hari akhirat kelak. Jika diri kita tidak diterima oleh Allah. Atau tidak sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas sudah? Nah itu. Jadi kalau kita mau kebahagiaan di hari akhirat. Diri kita perlu diterima oleh Allah. Nah itu. Jahadu fina. Bersungguh-sungguh untuk Allah. Terima diri kita. Sempurna hubungan dengan Allah. Itu jahadu. Nah di sini bilang berusaha. Mereka dan berusaha untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Bilangnya dan Allah. Mencapai kebahagiaan akhirat dan Allah. Nah itu yang bilang fina tadi itu kan. Terus menjurus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kebahagiaan akhirat. Kebahagiaan sebelumnya kita dhabit keselamatan gitu kan. Nah keselamatan, kebahagiaan itu satu hal. Sama saja. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah bahasa lain, istilah lain, ayat lain. Kalau kau mau Allah dan selamat di hari akhirat. Nah kau perlu berusaha supaya Allah terima dirimu. Supaya Allah terima dirimu dan supaya sempurna hubunganmu dengan Allah SWT di dunia. Nah itu. Langsung tidak lari dengan dasar. Betul kan? Orang-orang yang malang itu. Nah, sekarang kita bincang orang yang malang pula. Siapa yang malang itu? Nah,
yang hidup dunianya tidak cenderung ataupun hidup dunianya sebagai ahli dunia saja. Itulah orang yang malang. Orang-orang yang malang itu ahli dunia. Ialah mereka yang tidak langsung hiraukan akhirat. Jadi spesifikasi orang-orang yang malang, ahli dunia. Spesifikasi ahli dunia dan orang yang malang. Nah begitu. Kan? Mereka yang tidak langsung hiraukan akhirat. Nah dalam kehidupan dunianya langsung tidak hiraukan akhirat. Tidak peduli akhirat. Tidak fikir langsung dia. Itu kan? Serono, hidup dunia saja. Berbangga-bangga dengan benda-benda dunia. Berbangga-bangga dengan kepemilikan sementara. Gitu kan? Nah kalau dia ada itu, ada ini, mau bangga dia. Gitu. Mereka yang tidak langsung hiraukan akhirat. Dan mereka menghabiskan masa hidupnya dengan hal-hal keadaan. Nah, ini mustahak untuk kamu orang nampak sisi pandang itu jelas. Dengan hal-hal keadaan keduniaan sahaja. Nah, apa maksud keadaan keduniaan? Sama saja, bah. Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT itu hal-hal ataupun keadaan keduniaan. Pampe, laga ikan. Tapi Anjung dengan Mizi tidak laga ikan. Dia orang seronok-seronok. Orang bilang masa lebihan itu kan. Yang diizinkan oleh Allah SWT. Nah, yang kita bilang di sini adalah apa tadi? Keadaan-keadaan keduniaan. Artinya keadaan-keadaan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, ada lagi lebih buruk dari itu orang kampung dulu-dulu. Mengintai orang. Mengintai nak darah orang. Apa lagi? Apa lagi, Mizi? Laga ayam. Laga babi pun ada kan? Ada kan? Tidak. Oh. Walid mana tahu bertanya saja. Dan banyak lagi, bah, banyak lagi. Sembang-sembang kosong yang tidak ada faedah. Begitu kan? Buat perkara-perkara yang salah. Tidak kira bah, kecil ataupun besar. Nah itu. Jadi Walid lebih cenderung kepada kamu orang lihat ini spesifikasi orang yang malang ataupun ahli dunia ini. Tidak langsung hiraukan akhirat. Dan mereka menghabiskan masa hidupnya dengan hal-hal keadaan keduniaan sahaja. Nah, kamu orang jelas di sana? Okey. Dan, marking perkataan ini. Dan berbimbang. Nah, ini istilah besar yang telah kita bincangkan. Dan berbimbang dengan hal-hal keduniaan sahaja. Nah, hidup itu penuh dengan berbimbang. Perkataan berbimbang kamu orang dengar berapa kali sudah? Banyak kali sudah kan? Nah, kita bincang. Berbimbang. Nah, berbimbang ini datang dari mana? Berbimbang, datang dari mana sila? Datang dari rasa dan perasaan. Nah, kita belajar semua rentetan-rentetannya, betul? Okey. Rasa dan perasaan itu kita begini, datang dari hati kita kan. Nah, rasa dan perasaan itu datang dari hati. Kemudian hati, rasa dan perasaan inilah kemudiannya menjadi apa? Menjadi
kalau sebut bahasa akademiknya adalah fenomena. Menjadi fenomena, menjadi satu hal yang berulang-ulang dalam hidup kita. Fenomenologi. Jadi fenomena, berulang-ulang. Mungkin akal kita, mungkin hati kita lagi di sini, dan mungkin tingkah laku kita. Nah, semua ini akan jadi fenomena. Faham tak? Dia berulang kan, dari hati, mulanya dari hati. Nah, hati ini penuh dengan berbimbang. Nah, akhirnya akal kita berulang-ulang. Itu bilang fenomena lagi. Fenomena tadi. Menjadi fenomena. Apa yang kita berbimbang itu berulang-ulang. Nah, di situ menyebabkan kita nantinya lalai dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Contoh, kita berbimbang sakit kepala, kita berbimbang sakit kepala, dia teringat Panadol. Nah, kau sakit kepala saja, kau teringat Panadol. Begitu kan? Nah, itu contoh paling mudah. Nah, berbimbang. Jadi Walid ambil berbimbang. Nah, apa yang kau berbimbang itu sakit kepala. Kau fikir aku ada masa kah untuk fikir sakit kepala? Itu elannya. Kan? Itu elannya. Sakit kepala. Nah, ketika sakit kepala, belum lagi kau sakit kepala, kau rasa sikit-sikit saja. Kau mula berbimbang di situ, betul kan? Nah, terus-terus kau ingat Panadol saja. Nah, terus-terus akalmu di sini, bahkan ingat Panadol. Ini contoh ya. Akalmu ingat Panadol, betul kah? Betul kah? Nah, kiaskan saja, apa? Kau berbimbang tiada duit. Duit tinggal 3 ringgit saja sudah. Buka kau punya pers, ada 3 ringgit. Nah, kau berbimbang sudah. Maka ketika itu siapa yang kau ingat? Siapa di akalmu? Kau, Pak, siapa? Bashir Ahmad? Bukan, siapa? Ha? Nah, ibu bapakmu. Contoh yang sama. Macam kita sebutkan tadi. Betul kan? Nah, begitu juga kita kiaskan yang lain. Telefon rosak. Telefon rosak, tidak boleh WhatsApp, tidak boleh. Nah, datang berbimbang sudah, mau telefon tiada, macam mana? Nah, penuh berbimbang saja dia di situ. Kan? Ini satu, dua tadi apa? Dua tadi duit. Yang ketiganya telefon. Ini contoh. Kan? Fikir saja, berbimbang saja, resah, gelisah saja. Apalagi telefon itu penting untuk menghubungi seseorang yang begitu-begitu kan. Jadi resah, gelisah saja. Jadi berbimbang ini kemudiannya akan mempengaruhi akal seperti Panadol tadi. Yang ini pun mempengaruhi akal. Nah, nampak tak? Mula akalnya berfikir, macam mana aku mau buat supaya aku dapat telefon. Mula akalnya berfikir, macam mana aku mau buat supaya aku dapat duit. Betul kan? Mula akalnya berfikir, macam mana aku mau dapat Panadol sebelum aku sakit kepala. Misalnya begitu. Faham tak? Okey. Ini kita bilang tadi fenomena. Okey? Dia akan berlaku begini. Kemudian akal ini akan bawa pula kepada hati. Hati tempat meyakini. Betul kan? Nah, hati mula yakin bahawa sakit kepala Panadol, tiada yang lain. Yakin dia sudah. Begitu juga duit. Fast tiada duit. Nah, dia yakin ayahnya mesti kasih dia duit. Ayah dia kasih dia duit. Jadi dia menggunakan teori yang sama, pendekatan yang sama. Dia minta pada masa lain, ayah dia kasih duit. Dia yakin dengan sedikit drama kaling itu, kan? Contohnya begitu. Faham tak? Fenomena. Nah, begitu juga dengan telefon tadi. Hilang telefon, rosak telefon. Ada sedikit drama begini-begini. Dia yakin dapat telefon. Dia akan menggunakan kaedah itu. Nah, ini ketika itu keyakinan. Dia sudah masuk menjadi keyakinan. Nah, boleh tulis begitu. Faham tak? Fenomena itu tadi sudah masuk menjadi keyakinan. Faham tak? Nah, akhirnya dijelmakan kepada tingkah lakumu. Nah, macam mana tingkah lakumu? Begitu, Pak. Kalau bagus, bagus. Kalau tidak bagus, tidak bagus. Betul kan? Faham tak? So, setiap yang berulang-ulang itu dibilang fenomena. Faham tak? Nah, akhirnya sampai sekarang, sakit kepala saja kita ingat Panadol. Bukan kita ingat Tuhan. Betul tak?
Betulkah? Habis duit saja, duit tinggal-tinggal ringgit saja, kita ingat-ingat ibu bapa kita. Bukan ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Betulkah? Apa lagi? Apa lagi yang aku mau contohkan kamu orang? Kamu orang ada contoh sendiri kah? Nah, kasih contoh. Kasih contoh sendiri. Kau kasih contoh, Mizi. Tembakau. Tembakau. Apa? Jadi semua kecenderungan kita adalah kepada apa yang menjadi fenomena kita. Faham tak? Itu. Setiap kecenderungan kita adalah apa yang menjadi fenomena. Orang tidak tahu kamu orang boleh faham ke istilah fenomena ini. Sebenarnya orang mengaji master saja fenomena ini, guna istilah. Peringkat degree pun tidak belajar fenomena. Dan istilah akademiknya adalah fenomenologi. Fenomenologi. Kami belajar tentang fenomenologi. Nah, ini bentuknya. Kan? Nah, sampai-sampai, aku sakit kepala, kau makan Panadol. Nah, jumpa dengan Arif, Bang Arif, saya sakit kepala ni. Kau makan Panadol. Aku kemarin pun sakit kepala juga, kau makan Panadol, bagus. Campur. Kau hilang keyakinan kepada Allah, kau yakin kepada Panadol. Kau hilang keyakinan kepada Allah, kau yakin kepada Bashir Ahmad. Kau hilang keyakinan kepada Allah, kau yakin kepada telefon. Dan sebagainya lagi. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, fahamkah itu konsepnya? Nah, ini yang terjadi, Sofia. Betul ke tidak oleh cakap? Kau pikirkan, bah. Nanti kau ada anak, kau ada suami, sama saja keadaan. Fahamkah? Nah, itu, bah. Apa istilahnya? Berulang-ulang tadi. Fenomena. Jangan ingat nama orang ya. Nanti kau nyanyi-nyanyi. Fenomena. Meluat ku dengar. Ada orang suka nyanyi dalam surau ni. Allah, ya Allah. Jadi, berbimbang, perkataan kita tadi adalah berbimbang dengan hal-hal keduniaan. Nah, berbimbang itu adalah fenomena. Jadi, bermula dengan satu berbimbang, dua berbimbang, tiga berbimbang. Kau berbimbang tentang itu, kau berbimbang tentang ini, kau berbimbang tentang itu, kau berbimbang macam-macam kau berbimbang. Akhirnya, sampai-sampai perkara yang telah ditetapkan oleh Allah pun kau berbimbang saja. Jelaskah? Dan selanjutnya, sampai di pengakhirannya, kau berbimbang pada sesuatu yang tidak patut kau bimbang. Nah, itu yang terjadi. Jelaskah? Nah, berbimbang itu dia akan menguasai rasa dan perasaan kita. Tunjuk sudah tadi kan? Nah, rasa dan perasaan itu sepatutnya terhubung bagus dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa dan perasaan kita kan? Nah, kerana penuh dengan berbimbang, faham tak? Rasa dan perasaan kita sepatutnya berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Sebaik mungkin, nah begitu kita maksud kita kan? Nah, tetapi karena penuh dengan berbimbang, hilang hubungan dengan Allah. Rasa kita, pada rasa dan perasaan kita yang sepatutnya berhubungan dengan Allah, hilang. Faham tak? Nah, timbulnya yang lain. Timbulnya yang lain selain daripada Allah. Nah, selain daripada Allah itu dunia. Jelaskah? Walid mengajar diri Walid juga, sama saja dengan kamu orang. Kamu orang Walid mengajar. Sisi lain Walid mengajar diri Walid. Nah, Walid tidak bimbang, Ada orang tanya Walid, ni kau beli tanah buat pondok, esok anak-anak kau mau duduk mana? Nah, Walid fikir perlu apa Walid berbimbang itu semua? Dia mau duduk mana, dia duduk, gitu kan? Ada rezeki untuk dia. Ada tempat untuk dia. Paham tak? Jadi Walid mau berbimbang buat apa? Manusia ini berbimbang. Akhirnya fenomena itu berlaku. Dan akhirnya, macam kita bilang tadi, rasa dan perasaannya dipenuhi oleh berbimbang. Oke, kalau kita strukturkan, rasa dan perasaan di sini ya. Di sini rasa dan perasaan.
yang datang daripada hati. Berbimbang ini ada dua. Satu yang kita sebut urusan dengan Allah. Nah, ini termasuk agama dan sebagainya. Dan lagi satu berbimbang urusan dunia. Nah, dua hal yang berbeza. Boleh nampak kan? Nah, kita nantinya berbimbang urusan dengan Allah mungkin tinggal 10%. Nah, berbimbang urusan dunia ini 90%. Nah, itu yang terjadi pada kita. Lebih buruk daripada itu yang kita bilang tadi, langsung tidak fikir akhirat. Nah, itu. Betul kan? Langsung tidak fikir akhirat, nah berarti zero, Bang. Urusan dengan Allah, urusan dengan akhirat, zero. Nah, di sini menjadi 100%. Paham nggak? Masya Allah, astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan Allah bantu kita, khususnya Walid. Okey. Walid ulang ya. Orang-orang yang malang ahli dunia itu ialah mereka yang tidak langsung hiraukan akhirat. Nah, langsung tidak hirau. Dan mereka menghabiskan masa hidupnya. Masa itu sesuatu yang disumpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita semua terkait dengan masa saja. Ya kan? Okey. Masa hidupnya dengan hal-hal keduniaan sahaja dan berbimbang dengan hal-hal keduniaan sahaja. Berbimbang. Berarti berbimbang itu adalah rasa dan perasaan. Berarti rasa dan perasaan itu berbimbang itu merujuk kepada urusan dunia, keadaan dunia, kehidupan dunia, tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala langsung. Mereka lupa, Allah ya Allah, mereka lupa ai lalai. Mereka lupa ai lalai. Hari mereka akan diperhitungkan di hadapan Tuhan Allah. Jadi dia guna dua istilah. Kadang guna terjemahannya, ini terjemahannya di hadapan Tuhan. Nah, ini dia dua-dua dia pakai apa? Di hadapan Tuhan Allah. Jadi kita kurungkan perkataan Allah. Supaya kita tidak salah faham, karena tidak ada Tuhan melainkan Allah itu saja. Yang lain-lain manusia yang menjadikan mereka Tuhan. Ya kan? Okey. Mereka lupa ai lalai hari mereka akan diperhitungkan di hadapan Tuhan, yakni Allah. Nah, itu di antara spesifikasi sifat ahli dunia ataupun orang yang malang itu. Jadi dia tidak bimbang. Dia tidak apa? Dia lalai. Lalai, lupa, tidak fikir tentang bagaimana dia bangkit di depan Allah SWT melalui hisab dan sebagainya. Maka dia pun nyanyi-nyanyi saja. Orang bilang sudah, berzikir itu lebih baik dari nyanyi. Dia nyanyi juga, Pak. Allah. Dan mereka tidak peduli. Nah, lebih buruk dari itu. Mereka tidak peduli Al-Quran dan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak peduli Al-Quran. Nah, ini berarti dia mau belajar ke, mau memahami ke, mau tadabbur ke, nah dia tidak peduli langsung. Sebab itu jangan pelik. Kalau Walid buat kelas Al-Quran, orang tua-tua datang mengaji, kamu orang pun ketawa bacaan. Faham tak? Tua-tua mau mati sudah tidak tahu Al-Quran pun ramai. Masya Allah. Nah, kalau Al-Quran itu dia tidak tahu, dia tidak pernah belajar, apa mungkin dia belajar tadabbur Al-Quran? Nah, logiknya itu. Faham tak? Jadi,
Mereka lupa, lalai hari mereka akan diperhitungkan di hadapan Tuhan, yakni Allah. Dan mereka tidak peduli Al-Quran dan kata-kata Nabi, hadis. Dan kata-kata Nabi, hadis. Allah, ya Allah. Itu kan dasar kan, yang kita strukturkan dalam keilmuan. Nah, itu ilmu dasar, itu ilmu sumber, ya kan? Punca sumber. Nah, kalau sumber itu kita tidak ada, kita tidak tahu, Masya Allah. Tapi tidak pelik, Pak. Hari ini sangat tidak pelik. Ada kawan Walid di Bandar Putrijaya, dia buka kelas Al-Quran. Anak murid yang datang belajar dengan dia bergilir-gilir, 200 orang. Semua tua-tua. Walid bilang Walid mau datang belajar, Pak. Mau dengar. Dia bilang jangan, nanti orang tua-tua tidak mau belajar. Jadi maksudnya, orang tua-tua itu datang belajar dengan dia. Kalau ada orang lain, orang tua-tua itu tidak mau belajar. Kenapa? Malu, kan? Syukur Alhamdulillah bahwa mereka mau belajar. Tapi masih ramai lagi yang tidak mau belajar, bahkan tidak peduli. Kan? Apa buktinya? Nah, buktinya mereka berkaraoke lagi. Syukur Alhamdulillah PKP jadi karaoke tutup. Kalau PKP ini habis, nah karaoke lagi orang-orang itu. Quran tidak belajar. Hadis Nabi tidak belajar. Nah, makanya kita jangan begitu. Kita belajar Al-Quran. Sampai kita pandai baca. Selepas pandai baca, baru kita tadabbur. Baru betul. Dan mungkin kita tadabbur dulu, sekalipun kita tidak pandai baca. Nah, seiring saja, tadabbur dan belajar baca. Jangan baca Quran macam bahasa dusun. Aku dengar kamu orang baca Quran kadang-kadang tu, Masya Allah. Quran kena baca bahasa apa, Mizi? Bahasa Arab mah. Jadi baca secara bahasa Arab. Jangan baca secara bahasa Bugis. Jangan baca secara bahasa Tagalog. Jangan baca secara bahasa apa? Tidak tahu aku mau sebut. Baca secara Arab. Jadi jangan baca secara Bukit Selambau, jangan baca secara Kedah, jangan baca secara Sungai Petani, jangan baca secara mana-mana pun tidak boleh. Kena baca secara Arab. Begitu. Jadi belajar sampai boleh begitu kan? Ya, Walid mau dengar kamu orang baca Quran lah. Sorang-sorang. Lelaki ini ku dengar sudah. Bunyinya macam kereta api mau pancat semua orang. Yang laki-laki. Mau dengar perempuan-perempuan ni. Anak-anak perempuan ni baca Quran mau dengar. Sorang-sorang. Mesti pegang rotan begini. Kalau ku ajar. Salah. Salah. 3 kali kena rotan dia betul kan? Macam itu. Ya, satu hari Walid mau dengar. InsyaAllah. Okey. Perhatikan diri kamu. Perhatikan diri kamu. Sama saja maknanya tadi. Muhasabah. Perhatikan muhasabah diri kamu. Dengan rasa. Nah, keluar lagi kalimat ini. Perhatikan diri kamu, muhasabah. Perhatikan muhasabah diri kamu dengan rasa. Nah, rasa itu menghidupkan rohmu. Nah, jika kau tiada rasa, mati sudah kau. Dengan rasa kasihan. Kasihan pada siapa? Kasihan pada diri sendiri, Pak. Kasihan pada dirimu sendiri. Nah, sebab itu Walid dasarkan kepada kamu orang.
Belajar ilmu tasawuf adalah belajar tentang diri sendiri. Nah, ini sekarang kamu orang jumpa. Perhatikan muhasabah diri kamu dengan rasa. Jadi perhatikan diri sendiri. Rasa kasihan katanya. Kasihan pada diri sendiri. Jangan biarkan diri kita nanti diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan Allah sengaja mau mengazab kita. Kita yang memilih jalan untuk diazab. Nah begitu. Dan pilihlah. Nah, termasuk dalam muhasabah itu, dan pilihlah golongan yang lebih baik di antara kedua golongan tersebut. Nah, termasuk dalam muhasabah itu, pilih golongan yang kau mau berada. Pilih golongan sama dengan makna tentukan posisimu. Nah, itu maksudnya. Kau mau berada di golongan mana? Kau mau berada di posisi mana? Posisi ahli dunia, posisi ahli akhirah. Posisi mukmin atau posisi kafir. Nah, itu saja. Jauhkan diri dari berkawan. Jauhkan elakkan diri dari berkawan dan bercampur gaul. Berkawan dan bercampur gaul, istilah yang lazim kita bincang adalah suhbah. Nah, perkataan itu lebih dominan. Nanti kita faham macam ditegar saja. Kenapa tidak boleh berkawan? Kenapa tidak boleh bercampur? Nah, kerana kau tidak cukup kuat untuk berkawan dan bercampur dengan orang yang salah. Kalau kau kuat, kau teguh, maka silakan, kan? Ini kau bercampur, kau menjadi hantu. Nah, ini yang menjadi masalah. Jadi jauhkan, elakkan diri dari berkawan dan bercampur gaul. Apa tadi? Bersuhbah dengan orang-orang yang jahat maupun orang-orang itu manusia. Orang-orang itu gambaran manusia sudah. Orang-orang yang jahat maupun dari jin. Dia mau gambarkan ayat ini pada ayat teks Arabnya sama ada manusia ataupun jin. Maksudnya, jangan kau berkawan, bercampur gaul dengan orang-orang, kalau tidak mau pakai perkataan orang, dengan manusia dan jin yang jahat. Nah, itu ayatnya. Karena manusia ada yang baik, ada yang jahat. Nah, campur yang baik, jangan campur yang jahat. Jin pun sama, ada yang baik, ada yang jahat. Nah, campur yang baik, jangan campur yang jahat. Itu kan? Bolehlah. Okey, fahamkah? Jadi mereka bertanya kepada wali, bolehkah jin bercampur dengan manusia yang baik? Bolehlah. Nah, jin jangan bercampur dengan manusia yang jahat. Itu kan? Sama saja manusia. Bercampur dengan jin yang baik bolehkah? Bolehlah. Jangan bercampur dengan jin yang jahat. Nah, begitu. Jelaskah? Nah, oleh jawab sudah tadi pertanyaannya. Ikutlah Al-Quran. Ini semua nasihat-nasihat mursyid kita. Ikutlah Al-Quran dan sunnah Nabi. Nah, itu sumbermu. Itu kan? Kita belajar dari awal dalam kita punya Asasul Usul. Itulah sumber kita. Al-Quran dan sunnah. Soal kita faham banyak, faham sikit, macam mana, itu kita belajar. Tapi doktrin yang perlu ada di dalam pikiran kita, akal kita, hati kita adalah aku perlu mengikut Al-Quran dan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Jadi ikutlah Al-Quran dan sunnah Nabi. Kau tidak akan sesat. Bahkan kita tidak akan sesat. Kalau bercanggah dengan Quran dan sunnah Nabi, kau tidak mau ikut, kau akan sesat.
Kemudian katanya perhatikan. Nah, apa maksud perhatikan? Muhasabah. Nah, okey. Fikirkan dan amalkan bahkan. Jadi, perhatikan, fikirkan dan amalkan. Nah, itu tadabbur. Jadi, perhatikan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Perhatikan, fikirkan dan amalkan, itu yang bilang tadabbur. Jadi kita belajar Al-Quran, ada berapa bentuk belajarnya? 2, apa? Sila. Tartil dengan tadabbur. Nah, kita belajar sunnah, ada berapa kaedah belajarnya? Apa? Sofia. Kita belajar Al-Quran ada 2 kaedah yang kita perlu belajar. Satu tartil. Warattilil Qur'ana tartila. Yang kedua tadabbur. Afaman yatadabbarul Qur'an. Allah SWT bilang dalam Quran itu ada 2 kaedah. Nah, kalau belajar hadis, belajar sunnah, ada berapa? 2, apa? Riwayah dan dirayah. Bagus. Okey. Jadi, bilangnya di sini, ikutlah Al-Quran dan sunnah Nabi. Kita perlu ikut Al-Quran dan sunnah Nabi. Bagaimana? Perhatikan, fikirkan, dan amalkan. Nah, itu kalau Al-Quran, tartil dan tadabbur. Kalau hadis, sunnah Nabi itu hadis, nah, riwayah dan dirayah. Mana mungkin kau boleh mengamalkan hadis tanpa riwayah dan dirayah. Begitu kan? Mana mungkin kau boleh mengamalkan Quran tanpa tartil dan tadabbur. Faham tak? Janganlah terpengaruh oleh cakap-cakap kosong dan oleh tamak halabah. Janganlah kamu, janganlah kita terpengaruh. Nah, kita mudah saja terpengaruh kan? Sebab itu datang Wahabi jadi Wahabi. Datang hantu jadi hantu. Macam-macam jadi manusia ini. Semuanya menyimpang daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi. Janganlah terpengaruh oleh cakap-cakap kosong. Nah, apa itu cakap-cakap kosong? Nah, sesuatu yang tidak berkait dengan ilmu. Nah, maksudnya apa? Nah, jangan kau terpengaruh, kau suka, kau seronok dengan cakap-cakap kosong, sembang-sembang kosong, bual-bual kosong yang bukan daripada ilmu. Nah, itu maksudnya. Di situ punca kita jadi rusak. Karena kita syok bual kosong, sembang kosong yang tidak terkait dengan ilmu. Nah, akhirnya kita hanyut daripada ilmu. Ilmu bilang macam lain, kita yang buat macam lain. Itu yang terjadi, kan? Jadi katanya, janganlah terpengaruh oleh cakap-cakap kosong. Luar dari ilmu. Dan oleh tamak halabah. Begitu juga jangan kita terpengaruh dengan tamak halabah manusia. Dan kita belajar sudah dulu. Salah satu sebab kita berbimbang, salah satu sebab wujudnya berbimbang ini adalah kerana tamak halabah. Ini kita belajar sudah, kan? Nah, tamak halabah inilah yang menyebabkan manusia rasa dan perasaannya penuh dengan berbimbang. Jadi jangan campur. Campur, kita sangkut sama. Kita campur apa? Campur zikrullah. Campur majlis ilmu. Campur majlis-majlis muhasabah dan sebagainya. Itu yang kita perlu campur. Yang lain-lain tidak perlu. Faham ke? Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bissawabihi atau kama qala. Ada soalan kah? Esok pagi lepas subuh kita mengaji, sambung semula Tanbihul Ghafilin. Okey? Sebab PKP masih berjalan. Ramai ustaz-ustaz yang mengajar kita ni yang masih tangguh-tangguh.
sebab PKP dan sebagainya. Nah, kita jalan dulu, Pak. Mana yang kita boleh jalan dulu. Silakan. Sat. Muka surat berapa, baris berapa? Tak dengar, kau pakai mikrofon kot. Tahun mana? Yang 15,000 tahun. Okey. Okey. Jadi, soalannya apa? Soalannya, tempoh satu hari 15,000 tahun atau memangnya di masyar itu 15,000 tahun saja. Okey. Dia sebenarnya apa yang disebut oleh mursyid kita, Maulana Syekh Abdul Qadir Jalani ini berdasarkan kepada firman Allah dalam Quran. Saya tak ingat ayat mana. Tapi kalau berdasarkan kepada hadis, menyatakan kepada kita, satu hari di mahsyar sama dengan 15,000 tahun di dunia. Bukan nak menggambarkan perbezaan masa tahun tu, perbezaan tahun. Tapi nak menggambarkan kepada kita panjangnya masa akhirat itu. Sehari di sana, kira-kira 15,000 tahun di dunia. Anak abang tu. Jadi, kita tidak tahu berapa hari. Dia adalah satu perkara yang, kalau kita sebut dalam bahasa motivasi, adalah sesuatu yang menyebabkan kita gerun. Sesuatu yang menggerunkan. Begitu. Jadi sampai kita tak tahu berapa hari kita nak kena menghadap, duduk di mahsyar, menghadap perhitungan ni. Sedangkan bayangan yang disebut oleh Nabi SAW, satu hari di akhirat sama dengan 15,000 tahun. Kita hidup 50 tahun, merasa cemuih, tak ada arah lah duduk. Kan? Ni hidup dunia kita. Apalagi kita duduk di akhirat di padang mahsyar itu. Untuk satu hari, sama panjang dia dengan 15,000 tahun dunia. Jadi gambaran itu menjelaskan kepada kita, ya Allah, perhitungan akhirat ini adalah hari yang sangat panjang. Amat itu lah. Bukan maknanya begitu. Bukan maknanya kita hitung satu hari. Bukan makna begitu. Nah, abang kata, sebab itu bila kita mengaji bab beriman dengan hari akhirat, dia ada syarah dia berkaitan dengan beriman dengan yaumul mahsyar. Di sana ada banyak hadis-hadis yang didatangkan untuk menjelaskan kepada kita tentang hari mahsyar itu bukanlah hari yang mudah. Dan salah satu gambaran dia yang kita sebutkan tadi itulah. Masanya begitu panjang. Jadi hidup dunia ni sementara berapa minit ya. Sebab itu ada pandangan lain mengatakan hidup di dunia berbanding akhirat berapa minit ya. Ada satu kajian mereka buat berdasarkan kepada hadis. Dia kata hidup di dunia ni tak lebih pada 23 minit berbanding masa akhirat. Sebab itu Allah sebut walad darul akhiratu khairul liman ittaqa. Akhirat itu lebih baik, lebih kekal kepada orang-orang yang bertakwa. Nah, abang antaranya adalah masa. Masa tu akhirat tu masa yang panjang. Kalau kena hisap panjang. Kalau di mahsyar panjang. Jadi panjang-panjang semua masa dia. Wallahu alam, kita tak tahu nak bagi gambaran. Tak ada satu pun yang nas dalil yang menyatakan kawan ni kena 2 hari, kawan ni kena 3 hari. Kalau kena sehari pun pada dah 15,000 tahun. Kalau ukur dengan masa dunia ni 15,000 tahun. Kan? Apalagi yang kena sebulan. Apalagi yang kena setahun. Allah, ya Allah. Allah saja yang maha tahu. Macam itulah maksud dia. Wallahu a'lam. Okey, ada lain soalan? Tiada. Mau tanya apa sila? Kau angkat tangan. Bukan kamu tanya kah? Kamu orang ni kedekut mau tanya apa? Mungkin nanti Walid buat. Mau tanya RM2. Nah, baru kamu orang mau tanya. Marib. Kuat sikit Marib. Bagi mic kat dia. Bagi semua orang dengar soalan. Soalan kena dengar semua orang. Sebab kita berbincang ilmiah. Kita jangan rugi dari satu sudut tu. Ambil. Bagi Marib sekejap.
Suara Walid tak payah pakai mikrofon, tak apa. Suara hangpa semua kena pakai mikrofon. Dia jangan tak macam ni. Jangan tak macam ni. Tak macam tu. Ha. Macam nak menyanyi tu. Ha. Okey. Nak tanya berkenaan dengan soal masuk. Masuk dan ada ukuran macam dia kata perbandingan di antara masa dunia dengan masa akhirat ibaratnya 23 minit. Maksudnya bila ada ukuran masa akhirat pun akhirat dia awal. Yang disebut kehidupan akan abadi itu macam mana? Kehidupan yang abadi. Di sana tu dah ni dah. Okey. Yang maksud kehidupan abadi berdasarkan kepada Al-Quran, tafsiran Al-Quran, ialah satu kehidupan yang tidak ada ukuran masa. Yang kita sebut tadi. Tidak ada ukuran masa. Maksudnya kita tak boleh nak abad berapa tahun kita akan hidup di akhirat. Di dunia, Arif akan hidup katakanlah 56 tahun. Contoh, Walid hiduplah 100 tahun. Contoh macam dia jauh. Kan? Yang kau ni pula anjunglah 18 tahun saja dia hidup misalnya. Kan? Yang ni pula begini. Jadi itu adalah ukuran-ukuran dunia yang fakta. Sedangkan akhirat ini tak boleh nak diberikan fakta. Al-Quran menggunakan istilah kekal abadi, gitu kan? Itu kekal abadi, kekal abadi. Jadi itu yang disebut tadi, apa tadi kita sebut istilah jadi abadan abadan, kan? Istilahnya kekal selama-lamanya. Kekal itu dengan makna tak ada ukuran masa. Begitu. Jadi yang kita sebut tadi itu ukuran masa itu 15,000. Itu gambaran untuk menyatakan panjangnya masa di hari akhirat kelak. Nah itu. Jadi kalau kata hak diazab pun masanya begitu panjang dan menggerunkan, yang duduk dalam nikmat pun masanya begitu panjang dan menyenangkan. Begitu. Wallahu a'lam. Betul, bila dah masuk syurga dengan neraka, yang stesen-stesen Yaumul Ba'as sampai Yaumul Sirat tu semua akan dibinasakan ke ataupun kekal juga? Ada pandangan ulama selepas daripada hisab, apa semua selesai, manusia makhluk Allah ni duk syurga, duk neraka, yang lain tu semua habis. Semua tu habis. Jadi habis tu macam mana? Wallahu alam. Kita tak campur urusan Allah. Kita kira urusan kita sudahlah. Kan? Ada urusan kita kenapa? Taat patuh sudah. Kan? Sirat nak jadi macam mana? Itu urusan Allah. Begitu kan? Padang mahsyar tu nak jadi macam mana? Itu urusan Allah. Sebab sampai di sana, di depan di akhirat itu tak ada siapa fikir apa. Mungkin aku nak kena apa hari ini. Itu ya. Baik kita fikir tu. Boleh Rip? Tak ni Rip nak ambil kontrak rubuhnya sirat pula. Kutlah. Okey, lain. Ada soalan lain? Itulah boleh bilang kamu orang ni mau kedekut mau tanya. Mau tanya pun kedekut. Mungkin nanti boleh baik mau tanya RM2 nah baru kalau orang tidak kedekut kan? Kan? Ambil anda macam dia nak tanya. Okey. Tak dengar macam dia. Habis tu kata tak dengar bagi mikrofon macam dia. Kuat Apa dia? Salju. Janganlah kata sayu. Adik dayah pun. Sayu ni maknanya feel sad, sedih. Bahasa tu sayu. Ni salju. Salju dia turun daripada langit sebelum sampai ke bumi. Tak tahu besar-besar mana. Mungkin dia turun tu besar-besar kontainer tu satu-satu dia. Tu salju. Tapi bila dia melalui proses turun, dia semakin kecil. Turun memang besar-besar ni. Hak besar-besar ni tu orang panggil salji. Tu konsep dia. Boleh faham tak kita cerita? Nah, abang pun mana? Makcik Dayah pun duk kaji bab salju. Apa tau. Salju dah faham lagu ni sudah. Salju ni dia turun daripada tempat turun dia, tak tahu daripada mana, tinggi mana turun dia, sebelum mencecah bumi.
Sebelum mencecah bumi, hak tu orang panggil salju. Faham tak? Bila dia dah kena bumi, cecah bumi, hak tu orang panggil salji. Salji bisa tengok tak? Tengok je lah. Betul. Belah Chiang Mai apa kata ada, Chiang Rai apa semua ada. Kalau turun, kalau dia sejuk betul, dia memang ada. Pagi-pagi putih kan. Betul. Tu betul. Kita terima tu. Macam dia tak betul lah tu cerita dia tu. Memang dia main belah tu kan. Dia panggil salji. Sebenarnya tu dia dah turun di bumi, dah sampai di sini. Dalam perjalanan dia nak sampai tu, bosak-bosak tu orang panggil salju. Warna dia putih. Warna dia putih. Yang dikatakan oleh para ulama, kita pun tak bisa duk tengok kan. Ahli-ahli mukasyafah mungkin dia nampak. Katanya putih. Lebih putih daripada salji tu. Salji turun tu putih-putih kita tengok kan. Kadang-kadang di Amerika ke, di Eropah ke, musim-musim salji tengok turun. Putih kan. Dia lebih putih daripada tu lagi. Yang dikatakan salju. Salju tu. Salji. Kalau kena Ayalah. Bandingannya macam tu lah. Hujan pun turun mai kat kita ni titik-titik halus. Kan? Ketika dia berada di dalam kelompok dia, mungkin dalam awan sebagainya, besar-besar dia. Kalau dia tak besar, Gunung Jerai tak runtuh lah. Ni 2-3 hari lepas Gunung Jerai runtuh. Itu nak buat lagi. Faham tak? Tolong terang saya macam dia di Depok lagi. Sekali dia terang di Depok. Boleh macam dia? Lepas tu macam dia boleh karang lagu lah. Salju di hatiku. Lain. Boleh macam dia lah. Faham? Okey. Kamu tanya apa? Tukang angkat tangan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syarfil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Warzuqna fahman nabiyyin. Waja'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratikal mustaqim. Siratal ladhina na'ama Allah minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaq. Wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qabarallahu minna wa minkum. Aqimis salah.